الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الحاشمي الكريم Muhterem musulmanlar! Bugünki hutbemizde, inşa Allah, qorantada muabbetlik aqqında, sevgi aqqında söz yürsetecekmiz. Ürmetli müminler! Toplumlarnı meydanğa ketirgen ve ayaqta tutqan cemiyetniñ eñ küçügi qorantadır. Bunıñ içün dinimiz qorantağa pek büyük büyük emiyet bere. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizler içün numüne olıp, bir müslümannıñ qorantada nasıl davranması kerek olğanını yaşap köstergen. Qorantanı teşkil etken kimseler üstlerine tüşken vazifelerni yerine ketirgenleri alda qorantada bahtlı ve tınç yaşayış başlar. Qorantada eñ büyük yük ana-babanıñ omuzlarına tüşe. Çünki qorantada misal alınğan şahıslar olardır. Bunıñ içün ana-baba evvelâ özlerini terbiye etip, Özleri terbiyeli olıp, elâl ve haramlarğa diqqat etmeleri kerek. Dinlerini yaşap, balalarına güzel misal olmalarına olmağa tırışmaları kerek. Bir-biriniñ ayıplarını saqlap, yımşaqlıq ve añlayışnen areket etmeleri kerek. Yüce Rabbimiz bu esasnı Quran-ı Kerimde böyle bildire. Qadınlarıñız sizler içün birer örtü, sizler de olar içün birer örtü kibisiñiz, Baqara suresi, 187-nci ayet. Örtü, örtü, bir urba, nasıl ki ayıplarnı qapata ise, qorantada qadın ve erkek bir-biriniñ ayıplarını qapatıp, tışqa çıqarmamaq içün ğayret etmek kerekler. Qadınlarımız ve balalarımız Allah tarafından bizlerge berilgen emanettir. Emanetke saip çıqmaq kerek. Sevimli Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde böyle buyurğan, Müminlerniñ iman cietinden eñ mükemmeli, eñ tekmili, eñ kâmili, ahlâqı eñ güzel olğanı ve qorantasına yumuşaq davranğan soyudır, dep buyura. Ürmetli cemaat, adam ne qadar çoq sıqıntılarnen, problemalarnen qarşılaşsa qarşılaşsın, olarnı çezmek yolunda eñ evvelâ yardımğa kelecek kimseler, bizni añlap acıyacaqlar, Bular qorantamız ve yaqınlarımızdır. Bunıñ içün dinimiz qoranta qurmaqnı ve yaqınlarğa yahşı muamelede bulunmaqnı daima tavsiye etken. Allahu Teala Yüce Kitabımız Quran-ı Kerimde böyle buyura, Şübesiz, Alla adaletli olmaqnı, yahşılıqnı ve yaqınlarğa yardım etmekni emir ete, Nahl suresi, doqsancı ayet. Yaqınlarına, qorantasına yahşı baqqan kimse bereketni ayatnıñ bütün saalarında körür. Fudayl ibn İyad hazretleri böyle ayta edi, Dinge kelişmegen, dinge uymağan bir iş yapqanımnı qadınımnıñ itaatsızlığından añlay edim, dedi. Tövbe etkenden soñ qadınımnıñ itaatsızlığı da yoq ola edi. Böyleliknen tövbemniñ qabul olğanını añlay edim. Ürmetli cemaat! Dinimiz qadın ve aqaylarnıñ üstüne belli vazifeler yükledi. Er bir taraf öz vazifesini yerine ketirgeni vaqıt, qorantada tınçlıq, sevgi ve mabetlik olur. Bu vazifeler yerine kelmegende ise, kederler, tasalar, işançsızlıq ve nefret peyda ola. Er alda bir-birini añlamağa tırışmalı. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, böyle buyurdı, Bir mümin qadınına, apayına açuvlanmasın. Yaramay bir adeti bar ise, yahşı tarafı da bardır. Yani er daim yaramaylıqnı körmesin, yahşı tarafını körsün, yahşı tarafından baqsın, dey. Hutbemni eñ başta oquduğım ayetniñ manasınen inşallah bitirecem. Allahu Teala buyura, Siziñ içün özüñizden, olarğa sıcaqlıq duymañız içün qadınlarnı yaratması Onıñ bar oluvınıñ delillerindendir. Alla arañızğa sevgi ve merhametni peyda etti. Şübesiz, bunda tüşüngen qavm içün bir çoq ibretler bar. Rabbimiz cümlemizniñ qorantalarımızğa mabetlik bersin. Bizim nesillerimizge de, inşalla, bizden olacaq nesillerge de, inşalla, böyle güzel, sevgi, merhamet tolu nesiller yetiştirmege bizlerge nasip eylesin. Qorantamıznıñ er daim yahşı taraflarını körmeye tırışayıq, sayğılı cemaat. Sevgenimizni, ürmet etkenimizni, sayğı köstergenimizni apaylarımıznıñ yüzüne aytayıq. Olarğa elimizden kelgeni qadar diqqat ayırıp, olarnıñ bizim közümizniñ ögünde qıymeti olğanını bildireyik. Alâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ qâle Allahu teâlâ ve tebâreke fil kelâm, ve izâ quriyel Qur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmiline vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen linnebiyyihi ve tekrîmen lifehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy. Yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmen. Lebbeyk Allahümme salli alâ. İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn.